Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naa daw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Marcela at taga Ilocos Sur. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan dagiti friends ko dito'y Hong Kong, ken kapamilyak dita Santiago City, Isabela, nang runa ti Corpus ken Katamisan family from Rowelin Corpus iti Hong Kong. Anak ko ani Debet Niveras nga aday jay Greece from Nida Niveras. Happy birthday iti anak ko ani Sherry Ann ken makablaawan ti pamilyak dita Banawang Bantay, Ilocos Sur from Abdullah Habibi. Shout out ka ni Dan Gumalawi iti Baruyan Banggi, Ilocos Norte from Wilma Baroga. Guzman, Canceran, specially Talana family dita Daragutan West, San Mariano, Isabela from Small but Terrible. Makablaawan pa ni Goldwyn Guaves nga asawa. Dua nga anak ko ada Goldwyn Jr., Gold Laika, kasinsin ko ani Ma'am Catherine Robin, kani katugangak Alus Marcos from Zenel Limos Guaves. Shout out kada Resi Takmo Aliado iti UAE, Renato Reynaldo Jr. iti Singapore, Chelaidja Abad iti Malaysia, Rubilin Edilio, Shirley Valdez, D. Ana, Rodolfo Santos, Elena Calub, Lydia Kulinlin, ken Florenda Kimpaoy. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Marcela. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Marcela, taga Ilocosac. Nujak mariro, ang mga no inaunaak ngam sika, ngam ipalubos mo kumalatan nga awagan ka iti manang, tadaytan titim matak kada kami adumdumngeg nga awag mikan ka. Nasapa ak anabalo manang, kat inka gumaak nga insakad ti panagbiag mi iti kakaisuna nga anak ko, ani Joey. Iti tulong tinamarswa, napagturpos ko ti anak ko, kat napagasatan met anakapan iti balasiw taaw. Ijay Dubai tinapanan namanang, kat iti kaadda na ijay, naala na meten dagiti aginana. Rugyak man manang ti agsalaysay, idi nagbakasyon da dito'y Pilipinas, tatimay sa aranta ni Joey, kat ipagnana dagiti papeles ko, tapno makasuro takmet kadakwada, ijay Dubai. Kumusta ngay met da abalayan, anak ko? Nasayat damat nanang. Pakpakumustaan da kayo nga ron? Kasano kat manipod na pan kayo ijay Dubai iti pamilyam. Saan kami na nagkikita apulos kada abalayan? Kasano nanang kat makumikom damat iti talon da. Ayun gayam, agnaed pa'y kano ijay dagita aginak iti sumagmamanong aldaw. Umiliw da pa'y kano kuna ni Angie. Ay kat sika ngay anak ko, apay anagawid ka. Ang mga no adam ako na dakatugangam. Awan nanang, tanagpakada akmat. Amudang asikaswak dagiti papeles yo, tapno maitugot da kayo into nagsubli kami ijay Dubai. Ay, talaga ka di nga isurot na anak ko. Ay, uray saan ko man. Total, adamot ni ulitag mo akad kadwak ditoy. Nanang, kaya't kayong matlang ngay pasyar kaya't ko ang makita yung noon niya tisasaadan mi iti pagilyan ni ayan mi. Kaya't kung aginjoy kayo nanang, kalpasan ti ado arigat yung kanyak. Anak ko, obligasyon ko dayjay kas naganak mo. Ngam saan mo nga obligasyon ti mangsulnit iti amin. Basta kaya't ka nga itugot nanang. Patpat din ka unay. Iso akayat ko ang maraman ang matirang ay ti panagbiag ama ipaay ko kan ka. Nay, talagan siya nga itugot na kan iti panagsubli da Joey iti Dubai kabagis Marcela. Ay, hawan nga road, kat kunak nga uray saanen. Dito yaklatan, tada ka matakad kadwak. Ay nakabagis, mapan kakiday. Nagasat ka ni Joey taurag may sanga anak, nakasingsing putman.
Amo na nga mintirigat mau, anang isakad kan kuana, sipod pimusay day di bayaw. Iso kayat namot, aso papakan dagita arigat mo kan kuana kabagays. Na mga no maikawa akto ijay. Ken kababain iti asawa na. Amangan no adantukat makunana. Nay, apay kabagays? Nakapanayamot ijay Dubai ni Anjay no saan ngay nasawa ni Joey. Swerte nakit di Paada tayo mutla nga nakurapay ti pamilyada. Ang ita, makita mo tinagbaliwan ti panagbiag da. Sipod tultulungan ida ni Joey. Ay, kabaagis. Saan kit dain? Nagpintasan di balay da. E di kakasla marmarga ay pa yun gapo iti kinadaan na. Ang ita nga na concrete town. Day takat gapo amin kan ni Joey. Isuasan nga kam-kamaling agsaw iti saan anasaya at di asawa ni Joey. Tamangan no iparupak kan kuwana no sa dinaw tinagtaudan na. Naimbag man ta nagsubli ka dito, Joey. Damdamagan da ka dagiti kasinsin ko. Apay ka no apimanaw ka. Imbagam ko maang ipagpagnak ti papeles ni nanang tapno maisuro tayo ti panagsubli tayo ni G. Dubai. Kat, kumusta nga eh? Nalpas ka din? Agsubli akto pa ta ado pa ito urnusak. Ang impasigurado damot kit di amal pa saging ga amaungpot ti bakasyon tayo. Kasta ka di? Talaga kayat mo nga isurot ni nanang Saan to nga tama ikaw Mga numano lang aldaw na ijay kat ibaga na nga agawi doon. Saan mat siguro? Adda kayo mat iti anak ta. Ken adamat day off ta ngagpadpada. Di isunto ti panang ipasyar tayo kan kuana. Sa bagay mo't kit di. Kaya't mong ag-enjoy mo't ni nanang kabayatan na napigsapay. No, mabaling nga rod. Saan na kumaakayat ti sumurot. Tamabain kanukon ka. Kunakbot ni awan ti rumbang nga pagbainan na. Ken, kaya't ko makadinamot ti anak ta ni Lola na. Ay, sapay ko mga rod tamalpas amin nun. Tapno makasurutan inton agsubli tayo ni J. Dubai. Daddy, kuna ni Mami, sumurot ni Lola EJ Dubai? Wen anak, tapno makapasyar mo't ni Lolam. Kaya't mo ka di? Of course, Daddy. Kayat ko. Very good. Tapno makadinam mo't ni Lolam. Amom, nasingpot ni Lolam. Agpay so, Daddy. Wen anak, ipasyar tayo to ni Lolam inton adda tayo ni J. Dubai. Yes, Daddy. Agplay kami ken ni Lola. Wen anak, agplay kayon to tapno saan ama homesick ni Lolam. Yes, Daddy. Agwatch kami iti TV. Sure, anak. Maaramid mo to amin dagita akayat mo. Apaman na maitugot tayo ni Lolam, ijay Dubai. Agkad-kadak idi asumurot kada Joey ijay Dubai manang. Taamangan ko nak no maikawaak. Nang runakat na irwama kon dito'y ayan mi dito'y Ilocos. Kan maysa, maayayo akmat kadagiti tarakan mi adingwan iti kabagis ko. Bayat ti kadada Joey kan ti pamilya na dito'y Pilipinas, napapaot ti panagnaed ti manugang ko kan ti apukok iti lugar da balayan. Ngamawan mo't ti amok adakas arason, iso ajak ingkan kano day taabanag. Agingga, idi kinasarita na konti anak ko, maipampan kadagiti ipagpagnana a papeles ko. Nanang, nalpasan dagiti papeles mo. Mabalindakan nga itugot into nagsubli kami ijay Dubai. Ay, kasta ka di anak ko. Wen nanang, makadinada kan ijay kastamot ten ti apukom.
Excited nga ruda na makadinana ka, nanang. Ay, uray siyak mata, anak ko. Hangam, kasanon nga'y dagiti dingon at haraken ko. Kaasimot ni ulitag mo no isulaang ti mga sikaso kadagijay. Kasarita tanto ni Uncle, nanang. Ken agpabiro kakto iti mabalin ang matangdanan ang mga sikaso kadagiti dingwan. Tapno saan mo tamarigatan ni Uncle? Isunto lang ti mangbantay iti matangdanan. Ay, wan anak ko. Kasarita tanto nga rod ni Uncle mo. Tanay, kaasimot no isulaang ti mga ramid kadagiti mapanawak dito'y balay. Di kayag danag, nanang. Siya kon ti makaam mo. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Uncle, agsubli kami ni J. Dubai. Ikuyog mi ni nanang. Apay, nalpasan ay dagiti papilis na nga impagnam kaanakan. Wan, Uncle. Ket, ibilin mi kumakada kayo, dagiti mapanawan ni nanang ditoy. Ang di kay agdanag, tama nang dantayo iti agpakan, ken agtaraken ka dagiti mabati adingwen. Mangsapul kayo niti mabalintay at ang danan, Uncle. Ay, di kaagdanag kaanakan. Adaw ti maayaban dita. Damagak tuno asino kadagiti kakasinsin mo ti mayat. Ta isuntulaengan ati tangdanan tayaw. Nasayat nga rin no kasta, Uncle. Isot isaan na mapanawan ni nanang kit. Tamaasyan ka no kada kayo. Kastamotan kadagiti mapanawan na nga obligasyon na kadagiti dingwoin. Pampanunutan na pa nga mga nudiyo ka no kabailan ni aramidin dagiti trabaho ang mapanawan na. Iso ako nakankwa na, amanang dantay langan iti mga ramid. Tapno, saan kayo mo't amarigatan Agyamanak ang araw kaanakan. Ay kaano nga iti flight yaw. Inton bikat, Uncle, agpamanila kaminton. Ngayon, dagasan mi pa'y dagita aginak iti lugar da Ay, mala. Sige. Aganad kayaw iti panagbiyahiyaw. Nasaya at may tugot yun ni nanang mo. Tapno makapasyar mo't kat makaaliwaksay. Wan, Uncle. Kat aganad kayo mat dito'y Di yu baybay anti bagiyo. Nanang, dito'y di pagnanaidan mi dito'y Dubai. Napintas ka di matlaeng? Ay na, uwan anak ko. Napintas gayam dito'y. Nawaya kayo ang mga rami dito anyaman na kayat yu dito'y, nanang Di kayo agbabain. Wan mat nanang, ti apo ko yu ti makadwayo dito'y, naawan kami ka ni Joey. Wan lola, agplay ta Ay, wan mat apo. Ngam na Abi, anak. Di mo unay banugan ni Lolam, Yes, daddy. Very good. Nanang, pasaray saan niya agpada ti day off mi ka ni Angie. Iso nga naawa anak, ada dito ni Angie. Isundo ti mangipasyar kada kayo ka ni Abi. Ay, di pagdanagan anak ko. No anya ti wayayaw, di suntun ti panagpasyar tayaw. San abalay, tadamot to'y apo, kakaduak dito'y balayaw. Mala, umay kayo nga ro doon, nanang. Tamapan kayo iti kwarto yo, tapno makainan na kayo. Amok, anabanog kayo iti biyahe. Nakadano nak nga rod ijay Dubai, manang Emmy. Napalalo aragsak ti anak ko, tamakaden na anak manen. Nang runak at medyo nabayag mat apanawan, anagin nadayo kami, sipod at dadan ijay Dubai iti pamilyana. Ididamo, medyo maikawa akpay. Ngam idi agbayag,
Nailiw-liwag ko matlaang ti iliw ko iti pagilyan a Pilipinas. Ti amok manang kat naannayas ti amin, tawan mo't tinadlaw ko a panagkadkad ti manugang ko, iti panangikuyog da kanyak ijay Dubai. Agingga adimteng ti kastoy a pagteng. Nangan kayo ka din? Ay, saan pa, anak ko? Ne, anya pa lang aruter aramidin nyo ngay. Adamot maluto iti ref. Agluto kayo matitikanan nyo Awan babaunan tayo dito, yamang serbi kada kayo. Ay, pasensyakan anak ko. Ay, jakmat ngamin amo, no anya ti mailuto. Kat no anya ti kayatyo akanan, di iso ti iluto yo. Anya kayo mutan? Saan nakababaunan ditoy? Tapno siyak pala ang tagluto iti kanan nyo. Ay, Anje, anak. Isungag kad tiriknak, hindi bagati anak yung ay surot na kayo ditoy. Tada kayo pa'y amainayon nga si kaswag. Surun kon. Ay, sa anak mo't ngagpapaasikaso anak ko. Diyak lang amin amuti kutkutsak dito'y balayaw. Iso Ay, katsuruan nyo Bakbakatan kayon? Di nyo pala mutar aramidin nyo? Pasensyakan, Anje. Ala, agunay kayo ditan. Kitaan nyo no anya ti maluto yung alamutan nyo. Ay, anyamatan ti panagsasao kanyak ti manugang ko. Kastagayam ti ugali na. Kunak no nasingpet ka nasaya at nga asawa. Hangam saan ba't gayam? Nailaw anak sa asimurot kadakwada dito'y Dubai. Diyos ko, anyang at ati aramidak. No asinagla ko mati Pilipinas. Pimanaw akong dito'y. Tiyak laim pagarop. At pa'y manugang ko, ti makaiturin nga agsaw iti kasjay kanyak. Tiyak mat mabalin ti agipulong ka ni Joey. Amang ano siyak pa'y ti makagapo iti panagapad Lola! Nay, da kabot gayam di taapok. Why are you crying? Ay, saan, apok? Napulingan aklaang. Why are you sad? Ay, mailiwaklay di Pilipinas, apok. Ala, umay ka. Takitaam no anya ti kayat mo akanan. Tailutok, apok. I want to eat egg, Lola, and milk. Maala, sige. Mapantay di kusina. Taisaganak ti kayat mo akanan, apok. Umay kan. Yes, Lola. Nanang, kumusta kayo dito balay? Pasensya kayo na. Ipasyarda kayo itong day off mi ka na, Angie. Ay, di yun panunutan da ita anak ko. Nasaya at akmat dito'y. Ni, nasayaat ko na yung malmalday kayo mo't. Apay ka di? Ay, anak, kasla, kayat kunti agawid, ijay Pilipinas. Anya? Ni, apay nanang. Ada ka di yung nagustuhan dito eh? Apay kayat yung matang tagawid ijay Pilipinas? Ay, awan, anak ko. Mailiwak lang amin nga agawid dun. Ay, pasensya ka na. Amok, asaan akas ka rin na makaawidak. Kan amok nga ado tinagastos iti ipapan ko ditoy. Di yung panunutan ti gastos nanang.
Basta ti kayat ko, ginaragsak kayo kumamot iti panagnaidyo dito. Ay, anak ko. Bayan nyo nanang, ibagak ka ni Angie nga ipasyar na kayo inton bigat. Amang ano may ikon kayo diti balay, iso akas ta. Ay, saanan anak ko. Bay ampay laeng, tamang ano adamot na patag-apag na ti asawam. Bay amon anak ko. Ah? Lipata mo, tinaibagakken ka. Anya dyan bagayo ka ni Joey? Kaya tiyan ti agawid di Pilipinas? Ay, Anje, balasang ko. Naglaing kan abakat? Apay, di mo amo ang nagdakkel tinagastos mi iti ipapan mo ditoy? Ita, kayat mo ti agawid? Ay, pasensyakan balasang ko. Saan ka ko mga agungot pay? Sino mo ti saan nga agungot kan kabakbakatan? Apay, pidpidutan mi ti kwarta agas gastusan mi? Kunakon kat. Problema lang ti ipay mo ditoy. Ay, Anje. Ha? Da ka ba't gaya man, Joey? Wen. Kat nangig ko ti amin nga ibagbagam ka ni nanang ko. Ha? Joey, anak. Nagawan mo tin a respetam iti inak, Angie. Diyak lang pagarup akabailam a pagsawan iti kasjay ti inak. Kwa, Joey. Huston, awanin ti rumbang nga ipalawag mo. Nangig ko no kasano ti kinaawan pa nagraam mo iti inak. Isumot lagayam akayatan ni nanang ti agawid iti Pilipinas. Tagas-tagayam ti tratom kan kwa na tunggal awanak diti balay. Ay, Huston, anak ko. Di kay ko maagsubang nga agasawa gapo kanya. Baybayan daklang nanang. Pangasyo. Kaya't ko lang nga iparupa iti dahito ababa iti kinadakas ti ugali na. Awan kwenta mga asawa, Angie. Di mo amo a respetuan ti kapapatgan at tao iti biyag ko. Joey, pasensyakan. Saan na maulit? Talaga saan na maulit? Taiyawid ko ni nanang iti Pilipinas. Diyak kaya't nyagden na kayo pa'y ditoy. Tadyak kaya't ti kasta at ratom kan kwa na. Kat dahi ti titandaanam. Iti kanito at di mo baliwan ti kasta na talak nga ugalim. Ang pinasin siya talangan. Ang mga isina ka. Inyawid na karod ni Joey nga anak ko dito'y Pilipinas, manang Emmy. Napalalo ti panagkid daw na kanyak iti pamakawan, gapu kano iti inaramid kanyak ti asawa na. Ngamsang kaibagakmet nga awan anyaman na dayjay. Kunana nga agtalinaad pa'y dito'y Pilipinas, nga uray kanayon ti yaawag kan kwa na ti asawa na, nga agkidkid daw iti pamakawan. Iso a kinasaritak iti nalapat ti anak ko. Kat kinid daw ko adi na itulok, asyak ti agbalin a rason iti saan da pagkinaawatan nga agasawa. Kinunana adi na maaklon tinaduktalan na nga ar-aramiden kanyak ti manugang ko, kabayatan ti kaawan na. Ngam ka gumaaklat ta alinaw lawagan ti panunot na. Aging gaan na alukoy kumatlaeng ama kiinnornos kani Angie. Sipod mat idin manang, di na kon pinakitaan iti saan anasaya at ni Angie. Kat kadarato ag bakasyon da, dito'y balay ti pagnaedanda. Banag apakaragsaakak matlaunay, gaputa malaksid analapdan a madadael ti estado da, mariknak pa'y itan ti pamatag kanyak ti manugang ko. Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy pagayam mo, Marcela. Pagayam a Marcela, saan ko ang mababalaw ni Joey nga anak mo, iti kasjay a nagbalin a reaksyon na, idinaduktalan na ti aramid, ti manugang mo. Siyempre, napalalo ti panangisakit kan pamatag na kan ka nga inana. Ngamdayawan ka pagayam ko, taamom ti inaramid mo. At dangamin dagiti dadduma, ano mapasamak kadakwada ti kas iti napasamak kan ka,
Imbes nga urnusan da, sugsugan da pa'y ti anak da. Aging ga ati estadon ton dagiti agasawa ti maisakripisyo. Namnamaek nga agnanayonan ti kinaurnos ti panagdadanggayo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a medi, nga iti agdama kat adda ijay China. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti parents ko ada Carlos Cansetang Bulusan ije Binalunan Pangasinan. Kastamet dagiti kakabsat ko ada Eugene, Finang, kan Abel ije USA. Kastamet ni ading ko Cheng Bulusan ije Hong Kong from Nap Bulusan. Kakasinsin ko ada Hudson, Rolly, Nelson, Makmak, Enoch, Joseph, Jake, Baldo, Jojo Kanyako from Kabagis Dato. Shout out kanila kay ko ani Julie kan anak ko ada Julida, Julian, kan Jerry from Loida Hidalgo iti San Felipe Central, Binalunan, Pangasinan. Shout out kada Juni Gabayne, Mark and Mary Vlogs, kastamo ti Pasyandora 32 Vlogs, ni Prosper Matias kan Emma Maybel Tadeo. Kastamot a shoutout ko ni Elma Rodrigo. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Medi. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Medi. Nakurapay laang ti adda pa nagbiag mi manang, iso na panunot ko ti imay nagtrabaho dito'y balasiw taaw. Tapno masuportarak ti para iti agas ni nanang. Kastamutan a makatulong para iti pagbiag mi. Iti ababaapan na rita, siyak ti breadwinner manang, gapo tanasapa apimusay ni tatang. Adamot kabsat ko, ngam adaan mo ten iti pamilya. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idadaak paylaeng dita Pilipinas. Nangagyumot imbaga ti Doktor Nanang, bawal kada kayo ti agbanog, tekno saan ako maro ti asmayo. Ay, huwan anak ko, nangag ko amin abilin ti doktor. Amuyumot ngamin abigla-bigla no kumaro ta sakit yo. Nagtangkan mo ti ulo yo. Apay ngamin aya makaadado-ada kayo ti aggunggunay diti balay, kat adamat damanong kan ti asawa na. Ay, amomot, ati ipag mo ti ada permanente a trabaho na anak ko. Ni manong mo, salad a trabaho na, no umay dayaban nga agkarpintero. Apay ayang amin, tasaan ngagsapol iti permanente a trabaho na. Dilagbain ka ni ipag. Sapay maala na pay lang ti mapan makibarkada. Ay, anak ko. Ibati na pa'y kada kayo ti anak da. Dayta ti nakabanugan nyo nanang, ti agaw awer iti ubeng. Ay, bayam ka din anak ko. Samot la ibati kat ni manong mo, no adda importante apapanan na,
Anya nga importante. Ti kunayo, mapan iti ayan dagiti barkada na. Kun konsintiro yung tumot ngamin. Basta, kasaok ni Manong, tapno di da kayo banbanugan dito'y balay. Anya nga kumusta ni nanang? Anya ti ko na ti doktor? Kimaro ti sakit na nga asma Manong. Bawal ngamin kan kuana ti mabannog. Adda dagiti na ireseta nga agas na. Ngam jak pa'y nagatang amin. Inak pa'y lagdis kitar iti gatang ko. Pasensya ka na, ading. Amo mo ti kasasaad mi. Nilang ipag mo ti adda ti permanente at trabaho na. Iso nga awan tinam na maam nga itulong mi. Maawatak Manong. Ngam adala ko may pakpakaasik kada kayo. Anya day dya, ading? Numabalin, saan mo ko man nga ibatbati ka ni nanang ni baby? Naalikutagan ti anak yo. Kat iso day tati pakabanugan ni nanang. Sige. Bayam, tano maipar na nga da papanak kat awan ti agbantay ka ni baby. Inak tula ibati ni tayanda kasinsin nena. Nasaysaya at pa'y Manong. Narigatan. Amang ano dumikar man ti sakit ni nanang. Uray ko man, no kanayon nga da kwarta ang mausar ito ospital. Agpapaada tayo matasang kabirok sang kaapoy. Sige Manong, rumarak pa'y. Tamapanak agdis kitar iti paggatang iti agas ni nanang. Nay, si kamo gaya meday. Sumrak ka kaanakan. Agyaman nak, Uncle. Nakapasyal ka man balasang ka. Ay, way, nadamag ko tinapasama ka ni nanang mo. Kumusta mo tan ngay? Intarayon sa kanoy di ospital. Wan nga rod, Uncle. Kimaro di asmana. Narigatan nga ganges. Ay, saus. Day tanday kun kunak. Kasanaw, kun konsinterin na ngamin ni Manong Mau. Iso tagaw awir iti anak da. Ngam ni Manong Mau, ada iti ayan, dagiti barkada na. Isumot ti babalawag ka ni nanang dayt, Uncle. Di namot tubngaro ni Manong. Santo pa yun kaskaso di asawa na tanauman. Iso aday jay, mas kinay kayat ng tiag trabaho ngam ti makitkita na taramid ni Manong Mau. Ang Pau. Uncle, Imbes ko mga iso ti makatulong ka ni nanang Mau. Saan? Takasla si kamot tayo takin obligasyon ni ti inayaw. gapo siguro ata siyak ti balasang, Uncle. Uncle, umayak ko mabumulod iti paggatang iti agas ni nanang. Bayadak tumutlaang inton makasweldoak. Sige balasang kaw. Tapno makompletong ti agas ni kabagays. Awan mo tinamnamam ka ni Manong Mau. Ta awan ang damat. Agyaman nak, Uncle. Nanang, nagatang ko aminan nga agasyo Di liwayan ti agtumar iti husto nga oras. Huwag anak ko. Agyaman na ka. Kun pasensya kan. Taas ikamutan ti maububliga nga aggastos para kanyak. Taas sino kumangay tinamnamaan tayo? Ni Manong? Amo tayo mo't anarigat mo't laang ti panagbiag na. Anak ko. Adang agpaiso. Ngam niipag mo't yada trabaho na. Alangan mo't adumawat tayo pa lang iti tulong kan kwa na. Kat iso lang arudon ti mangisaksakad iti panagbiagda ni Manong. Angam nakakaasikan anak ko. Di mo pa yan maasikaso ti bagay kapo kanyak. Didak ka di pagdanagan nanang. Ingkarik ka ni tatang idi si bibiyag pay, adi kay tubaybayan.
Katungtong palaklaang ti karek, nanang. Siyak ti breadwinner manang. Tauray ada trabaho ni ipag ko. Siyak matlaang ti makadado amang ipapaay iti kasapulan mi ije balay. Mainayon pa'y ti gastos kan ni nanang no kasjay ama ospital, gapo iti sakit na nga asma. Gapo iti kinarigat ti biag mi, kan gapo kan ni nanang, napanunot ko nga rod ti agabrod, manang Emmy. Agabrod ka ko na mading ka. Wan manong, narigat no daaklaan ditoy. Saan nga umdas ti sweldo apang tustos ko iti para agas ni nanang. Ken kadagiti kasapulan dito'y balay. Di nasaya ata din ka. Ibatik nga rod kada kayo ni nanang manong. Kat pangaasiyo tadiyo ko mabaybayan. Sana bale, apaman nga agsweldo ak ijay. Ipatulod ko adagos ti para agas na. Ken dagiti daddo makasapulan nyo dito'y balay. Di kagdanag ading ka. Da kami ti makamo ko ni nanang. Di ka ti agdanag. Nukas di makita yu asabalin ti Jarna. Itarayo adagos si ospital manong. Kat pakaamuandak adagoson. Uy, ading ka. Di ka agdanag. Nanang, agpa Manila akton inton bigat. Flight kon amapan iji China. Ay, talaga gaya, mamatuloy yan ti ipapan mo ijay, anak ko. Wan nanang, kat para kada kayo dayto nga aramidak. Mapanak manggad ijay, tapno ada maipawit ko dito'y apara agasyo. Kandagiti kasapulan nyo iti inaldaw. Ay, aganat ka ijay anak ko Talaga maikawa akton no awan ka dito yan. Sana bali nanang. Adamod da manong akadwayo. Kan binilin ko ni manong may papankada kayo. Ay, anak ko. Sapay ko maataramido na dagiti bilin ko kankwana. No adama sapulyo, awagan daklaeng tapno makaipawita kadagos. Di yu baybay antibagiyo nanang. Nadaras lang alumabas ti aldaw. Di yu mapupuutan. Nalpas ton ti kontrata kat makabakasyonak ton. Ala, basta agad anad ka anak ko. Kat sapay ko tamaimbagan mo ton to'y sakit ko. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Uncle, umayak agpakada-kada kayo. Ag-flight akon. Ay ka nasaya at abalasang ka. Tapno sumaya at mo tanti pa nagbiagyaw. Wan nga rod, uncle. Sapay ko nasing pati amok. Tapno makapagbayagak mo't ijay. Di ka agda nagbalasang ka. Tay kararag ko iti Diyos. Asapay la kumata na saya at ipagtungpalam iti papanam. Uncle, pangaasiyo ko pakikit-kita yu dananang. Ipakaamuyo kanyak no anyaman ti mapaspasamak kadakwada. Nang runakat nila ang manong ti mabati akadwana di tabalay. Di kagda nagmeday. Kanayon to amapan ko sa rungkaran ni nanang mo. Talagang aramidok day tatap no mabantayan ni kabagays. Nang runakat da sakit na. Agyaman nakiti ano siyo kada kami, uncle. Agsubsubali takto. Hindi mo panunutan day kaanakan. Di importante kat mapasayat mo di panagbiagyaw nga gina.
Ay, nabang-ara nakpaya nakadanon dito China. Amo kababaon iti panagtrabaho dito eh. Maipaikon amin akasapulan dananang iti Pilipinas. Amo ka narigat. Nakarkaro kat itaak laang amayadayo kadakwada. Agano sak. Kan amok atarabayan nak tinamarswa. Ipagpagapok amin dagito'y kayo nanay. Siyak ni Rodney. Si kagayan ti bagbagada baro kaduami dito restaurant. Ay, siyakmat ni Medi. Naimbaglaangan, tadamat gayang Pilipino akakadwak dito eh. Ado tayo dito eh. So sigurado saan ka may kawa. Kun siyempre, agfrentan Amom? Umuna pa'y lakitakin ka, nalagaanin tirik na. Amo ka na singpot kakas kanyak. Agyaman takayat agbalin a friend mo. Amok matkat, langam mat tinasingpot. True lala. Ang pilpilyak mo't at agbalin na friend ko. At ang amin dagitay man ang gundaway ako nada. Mapagsamantala. Narigatan. Ay, kasta aya? Isungagan anad ka kanayon dito ha, my friend. Nakagtengak nga rod dito'y China manang Emmy. Kat kaasi ti Apo, nasaya at tinastrek ko at trabaho, agraman ti boss ko. Adamot nagbalin a best friend ko, iso ni Rodney. Naragsak at taon ni Rodney, iso na iliw-liwag ko ti iliw ko dita Pilipinas. Kanayon kumat nga awagan dananang. Kumusta at ti kasasaad na, tamadan danaganak, gapu nga rod iti sakit na. Hello, Manong. Nakaawag kayo man? Kumusta kayon ngay? Isungarot ngayon mawag akading, ta sa balit madmadlaw ko kuninanang. Kasla marigatan nga umangis, kin nagkakapsaw. Ha? Ay, masapol ang maipanadagos si ospital, Manong. Intarayo ko man adagos Mede, awan nga minti aramatan mi di ospital. Ikaw din ngayon patulod mo. Nagastos mi matay natin kaw. Awan la ka din tinaidulin nyo nga uray Manong. Awan nga rod ading. Awan pa'y matsweldo ni ipag mo. Ala nga ron, tagpauita ka dagos. Mabalin ka di nga itarayon ni nanang iti ospital. Itan Manong, ang mga noan niya pa'y ti mapasamak kan kwa na. Apay akas na tilangan my friend. Kaslamatan talagan ka unay. Imawag ni Manong ko. Kaslamadi ka no tirik na ni nanang. Kunakmat nga intaray da ko maadagos si ospital. Ngamawan ka no kwarta nga usarunda. Kay patulod ko laang ngam naibus da ka nun. Anya matan? Di tala nangiremedyo matan. Tapno na ipandan ni ospital. Inawagan na ka pa ilaang. Da itangarod ti kasuron ko kadakwada. Di da pa'y amumot agi remedyo. Uray ko man saan adelikado ti sakit ni nanang. Tauray-urayan da akanayon ti ipawit ko. Sakbay nga ipanda iti ospital. Kasta talaga, friend. Ti amuda, kanayon nga ado ti kwarta tayo diti abroad. Di da pa'y amo nga ilalain mo ti pagbambanugan tayo dito eh. Friend. Ay, makapasurun mo't na daduma saan ka di? Namnamangin dalata na kanayon ti maipawit kadakwada. Ninanang lang ti pampanunod friend. Ang mga noan niya ti mapasamak kan kwa na. Ala, di ka nagpanunot, friend. Ikararag talaang yan, asapay kong matawan ti daka sa mapasamak kaninanang mo.
Nanang, kumusta kan? Anya ti resulta ti follow-up check-up mo? Ay, anak ko. Sa anak may anak ka follow-up check-up. Anya? Apay asaan ngay? Di ko naan nga 1 kwarta nga usaran nyo. Kaipaw-pawit ko laang ti kwarta kada kayo. Ay, kuwang amin. Binulot na manong mo, tada ka no importante abayadan da, kat awan kwartada. Anya mo to, nanang. Importante ti check-up mo. Apay nga intad mo kadakwada ti kwarta nga usaram. Anya mo to ni manong. Di nala pinanunot mo to ti kasasaadyo. Makapasuron. Ay, may amon, anak ko. Kung konsintiran yung tumot ngamin, nanang, iso akasta ni manong. Nanipod na kaabrodak, saan na nagtrabaho. Ur-urayan na langan ti kwarta nga ipawit ko. Nalabasan ni manong, nanang. Nimot manong tumawawag. Anyaman nga tantibaga na. No jak la pampanunuto ni nanang. Jak kumasungbatan ti awag na. Hello, manong. Hello, ading. Kumusta kan? Apay ngay mawag ka. Ada ka din napasamak ka ni nanang? Ay, awan ading. Nasayate ka sa sad ni nanang. Di kagdanag. Ay, nasayaat mo't no kasta. Anya nga rin ti masapol mo, manong. Kuha ko maading. Bumulod ako may ti kwartam. Nangamin ti utang ko anas ka na bayadak. Ang mga no'y darumdak no jak pa'y la makabayad. Apay nga min anak kautang ka. Kat ipaw-pawit kumot amin agas gastusan nyo. Manong, saan ko apidpidutan ti kwarta ditoy? No amoyo lakumano kasano ti rigat mi amang manggad kan agim imped. Tapno adalaang maipawit ko dita Pilipinas. Nag-iimot ka mo tayo. Kaya't mo orda may balodak. Di ka la pampanunutan na siyak timang tartaripato ko ni nanang ita. Manong, anak na kamat. Rumbang lang ataripatum mo't ani nanang. Siyak lang arudan tinagsakripisyo nga imadayo. Tapno maipaay ko lang amin nakasapulan nyo dita Pilipinas. Ah, kasta. Singsingir mo dagiti ipapaay mo. Abay, imbaga kaya nga gabrot ka. Putdan tanday ta saritaan, manong. Awan mo't turungan na. Iremedium day ta kasapulam. Awan ti maipawit ko, ta sa anak pa'y nagsweldo. Oy, friend. Ape, kasta man ng tilangam. Kasta ibakbaklay mo tintero alubong. Masurunak namin ka ni manong. Imawag kat dumawdawat manan iti kwarta. Kanayon akmat nga agipatulod. Pati para check up ni nanang. Inala na pa'y, ta iso tinangusar. Ita, dumawdawat manan. Nimot nanang, kun sintiran na mo ti aramid ni manong. Hay, una yan. Pagkit kitaan da iti tao dito abroad, kit agpidpidot iti kwarta. Friend. Isumit lagay maamanun adara sa mapalpaliiw ko asaan mo asungsung-batan na daw mauawag kan ka. Ni manong dayjay, kat amuklatan no niya ti ibagana. Masapul nga ikakmutan iti leksyon tapno agnakam. True, my friend. Tapno saan lasi ka ti kanayon, alam namaan da. Nimot angkal ti umawawag. Itaman pa'y. Sungbatak. Hak. Hello, uncle. Nakaawag kayo, mat? Wain palasang kao. Tadi mo mo't ka no sungsung batan ti awag ni manong mo. Apay ka di, uncle? Ada ka di napasamak? Ay na, ni nanang mo. Intaray day hospital kat critical ti kasasaan na. Anya? Hindi na pinsan pa nga umawawag ni manong mo. Tanadlaw da na sa balit itsura ni nanang yaw. Di damot ka no maitaray di hospital tawan kwarta nga ramadan da. Anyamot na ni manong. Di dala nagremedyo matan. Wano saan? Impan na ko man adagos ni nanang iti hospital.
Anya nga ita. Umawag at tumanan, Meday. Tapno pakaamuan ka may papan ka ni kabagay. Agam no mabalain, agawit ka kuma. Parang mabutang pa ya si Pipiyag ni Nanang Mao. Oo, Uncle. Ang pagkadak iti boss ko, kadagahoy na kadagos. Ayan ni Nanang, Uncle. Kumusta ti kasasaad na? Meday, balasang ko. Sa dino ti ayan ni Manong. Sumra ka iti silid ngayon ni Nanang mo. Balasang ko. Nanang? Apa yan abungan iti ulos ni Nanang? Natayan ni Nanang. Sana budno. Nanang. Abaya na basamak kan katikastoy. Abaya binalawan nagmatan. Ita, kundi sangit ka. Apay, makonsensya ka, takit kita manatayin ni Nanang. Basol mo ti amin. Tano sinong batam ko madagiti awag ko kun ka. Naitaray kumamot adagos ni Nanang dito ospital. Basol ko? Siyak takin basol, Manong. Abaya siyak ti pabasolam. Idinto ta sikat yada ditoy. Sika kumati nagaramid iti pamuspusan. Tapno na itaraya dagos ditoy ni Nanang. Siyak ka dilang ti anak, Manong. Stone Meday. Saan kayo magsubang ka ni Manong mo iti sangot ni Bangkay tinayaw? Lalabit nagpatinggala dito yung tibiyag tinayaw. Isuasan na ito iti kanito ti pa nagpipin na basol. Agbada kayo nga anak. Awan mo siguro ti mga yat iti kasta na pasamak ka ni Nanang yaw. Tinasaya at ita ang desisyon kayon. Noon niya tirumbang nga maaramid. Tapno may masaya gandi tinasaya at ti Bangkay ti inayaw. Pimusay ti inak manang Emmy. Diyakon na danunan as ibibiyag. Kat tinasakit, siyak ti pagpabasulan ti kabsat ko, anak kaigapwan ti ipupusay ni Nanang. Nagsakit manang, siyak ang nagsakripisyo nga imadayo, tapno maipaay ko amin akasapulan da, ti pagpabasulan da iti napasamak. Kalpasan ang maitabon ni Nanang, inuray ko laang amalpas ti 40 days, nagsubli akon dito'y China. Kayat ko ang mailiwliwag ti amin manang, iso ang nagsubliak iti ayan ti trabahok. Namin anumot nga inawagan nak ni Manong, tapno dumawat iti pamakawan iti naaramid na kanyak. Sigun kani Uncle Ladyo, nagbalbaliw kanumatan ti kabsat ko. Addan trabaho na, kat niipag kon ti agtag-tagibalay. Napakawan kumatan ni Manong ko, Manang. Kat pau-pau itaklat ta ida iti kwarta, tapno makatulong para iti panagiskwela ti kaanakak. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Medi. Medi pagayam ko, umunay ti amin, makipaglading itak iti ipupusay ni Nanang mo. Nasakit tinapasamak ken ka, takas laawan nagmamaayan ti panagsakripisyom nga imadayo, tapno maipaay mo ti kasapulan para iti panagimbag ti inam. Ngampod no unay ti kuna ni uncle mo, analabit, aging galaangan ijay ti biyag ni Nanang mo. Katdayawan kapagayam ko, tanapakawan mo ti kabsat mo, kan agtultuloy ti panang tultulong mo kadakwada,
iti laksid ti inaramid daken ka. Panawon mo't siguro nga ag-focus ka met para iti bagim. Kat sapay kuma, tagtultuloy tinasaya at atrabahom, iti pagilian nga ayan mo ita. Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya. Intun mapunas dito'y lagi Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyay